Tõe n bɛɛsɛ. Il dit de faire quoi? Be mi dãmbã. D'attendre quoi? Be mi dãnsu. D'attendre quoi? Wa wɛ sã. D'attendre le Saint-Esprit de Dieu. Na kɛ wa wɛ n bae. Et quand l'Esprit va venir, Ne wa wulu be nom. il va rentrer en eux Be tún be di adiɛ. et de manger Na be la. et de dormir Na be lafi. et de dormir et de ronfler. Ne ka ye ka Jesu ma mu ne ya lɛ. C'est ce qu'il vous a dit, non? Ne ya. Eh, Wa kan sɔn. il n'a pas dit ça. Ne Jesu ma nyɛ. Jésus a dit quoi? Be tún be mi dɛ. Attends l'Esprit de Dieu. Ife awɛ fa bɛ. Et il va envoyer son esprit. Be kɛn dɛ. Et ils vont prêcher de sa part Awo ma pa dans pa tout pa. le monde entier. Be i jama. Ils vont donc prophétiser. Nyami awɛ kɛ kɔ musa lɔ. Et quand l'Esprit de Dieu peut être une personne, Bɛ kun wa lɛ sira kun kɛlɛ. et chacun a son don aussi. Bɔ nyami awɛ fa bɛ Que yɔ. l'Esprit de Dieu lui donne. Nga ye siya C'est ce nyɛ. que nous ne connaissons pas. Kɛ awɛ musa Et kɔmɔ. quand l'Esprit peut être la vie d'une personne, et papa François a son don, et M. Simeon a son don, et la tête chante François a son don, Papa Bernard a son don. Mais aujourd'hui, l'église, les gens veulent que ça soit un seul. Et quand c'est le don pastoral, et c'est comme ça. C'est ce que les gens veulent que les gens fassent. C'est ce que l'église m'a veut. Je suis pasteur. Je suis pasteur de région. Je suis surintendant. C'est moi qui suis là-bas. Mais, quelqu'un était pasteur de région, ou tu es surintendant de district. Mais combien de personnes que tu as converti, tu as sauvé? Ne passons pas aux âmes de restauration fidèles. Et quand Jésus est venu pendant la Pentecôte, et ça remplit les disciples, ça remplit Pierre. Et quand tu prends Acte de l'Apôtre, et au chapitre 3, au verset 10, qu'est-ce qui s'est passé là? Pierre et Jean, ils sont en train de rentrer dans la maison de Dieu. Ils sont en train de partir. Ils sont en train de partir. Il y a un paralytique là. Et puis il est né. Il n'a pas expérimenté la marche. La Bible déclare que. Et il a même plus de 40 ans. Depuis qu'il est né, il n'a jamais marché. Il a plus de 40 ans de vie. Il a vu Pierre. Il a vu Jean. Et il leur a demandé le mort. Et Pierre l'a regardé. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et quand l'homme de Dieu vous regarde, que vous ayez la peur. Parce que c'est le bonheur. Ça peut être aussi la mort. Et ce qui sont dans sa bouche. Et si Dieu est content de cela, tu auras le bonheur. Mais ce qui va sortir, Dieu n'est pas content de toi, c'est la mort qui va sortir. Dans Acte 5, Ananias et Saphira, mais la bouche de Pierre, eux ils ont eu la mort. Pourquoi? Parce que Dieu n'est pas content d'Ananias et Saphira. Amen. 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 Iyo nunuma. Nyamie ide kajambe se nunwale. Iyo nunuma. Nyamie ide kajambe se nunwale. Nyamie ide kajambe se nunwale. Iyo.